Lasi don atum nanglitum sitame gari kapatir kapaprap pedere aphansi choningrilo lapen. Welcome to my YouTube channel. So kadokave lapen neli channel kelang arat aphan tame kardom pajirlo lapen nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang pulote subscribe iktha, don marli atum, lasi atum nanglitum aphan neli isi kapachini kangtung abang ke la-anlo mane di nanglitum gari kapatir sitame di kachiri kenangsot lapen parnisi tumi helang mane bike pen accident di dapu nelitum hinalo Umrongso ahavar di bike pen accident det, alangli pik ajok mane accident detlo alangli Benjamin Inghi alangli bike pen accident detlo lapen pu nelitum hinalo hedi non ke Umrongso road sitame mepik along mati di lapen nanglitum bike petir non gari petir non sitame kapetir sitame chiri pikni mane padam payo lahai padam payo sitame chok mati don atum di padam payo non lasonsi melo banglo paprap ong pulote gari hai sitame control nangde di lasi kadokave aphan tame choningrilo lapen don atum la nanglitum la screen along thekpon long ta theklo alangli henlo Benjamin Inghi alangli no lapen alangli arong amen abang ke Krongmeng Langso, pu Umrongso lo hedi, pu nelitum hinalo Umrongso alangli henlo thekpon longlo nanglitum hedi, bike kapetir pen ajoklo alangli sitame mane di kopai kelangno pen lo hedi mane accident detlo alangli sitame lasi non abang ke keso thekpiklo alangli sitame di, sopik ano la nanglitum aphoto theklong, theklongpo mati di aphoto sitame thekpon longlo lalo mane nanglitum sitame chiri pikni gari lahai petir hedi lalo nanglitum aphan kapachini pini avideo abang ke lasonlo nanglitum aphan kapachini alamthe lo lapen nanglitum sitame chiri oni kadokave aphan tame choningrilo. Alangli Benjamin Inghi aphan sitame kadokave neli subscriber atum aphan sitame choningrilo lapen alangli aphan arnam hirjume kehang pidunji aphan lapen puthot alangli keso kemeji aphan nanglitum kadokave tame arnam hirjume hang pidun tha lapen neli sitame arnam hirjume hang pidunpo lapen nanglitum kadokave tame arnam hirjume hang pidun non alangli aphan lapen keso kachipameji aphan alangli aphan puthot arnam hirjume hang pidun non nang don atum lalo, lalo lapen nanglitum aphan pini kapachini video abang ke la-an avelo lapen nanglitum tame gari kapetir abang ke chiri chonon don atum lapen war mepiklo lapen accident abang dopiklo non malom ke Umrongso malom ke di accident lo parnisi alang banghini ne bang thom ne accident pen mane kichi lason ta dolo accident pen hedi lahai lo mane lapen nanglitum tame nanglitum aphan pachinilo hedi mane gari petir lahai tame pachiri oni pu alam lo ya lalo lasi pini avideo abang ke la-an avelo lapen nanglitum laso video share iknon lapen nanglitum comment nangpi iknon lapen alangli aphan tame keso chipime aphan alangli aphan tame arnam hirjume hang pidun nang lapen kadokave aphan tame choningri ponlo lasi pini avideo ke la-an avelo lasi mo next video along le puthot chetong nang lasi dome thangme kadokave lapen subscriber atum aphan tame.